Hai dol rock tesa hai no hai lam sogo ani ketal video wo kai to tini gang kai to ang kono blog video to iman lia tam ni bagai ngatini bele no kostong hate content rock snamna ni phona snam jaklia bhai ke gang kai tini to exam pai khang gang kai exam pai mani gang ko jaga no jaga same content ung thangong kai same location ung thangong kai ba amoni bagai ang video rock banok jaklia ta ang kai tini kai hai norok bai kijar misa kok share khailena amo hai engkai norok no tang sawai tongo ang exam roi tongo tamni exam roi tongabu boto ang norok no clear khaya ko engkai ang ke tabuk B.Ed exam roi tongo first semester ro siko engkai ani dol rok dok wang no pai thangbai ka engkai ang kai takalai first semester rekha komo tonga ni dol rok takalai khengai robo engkai first semester angkai chini college ni mungkai abong angkai Noyagram Murshidabad kelayo o jaga sung B.Ed khai tongo chini Tripura ni total tongo 21 burichila romoy angkai amahai no sungna rokani video no chaja kangkai ba subscribe khai like share khai di comment khai di to video to bisi kolong gelak angkai tini ang kono blog video ro rimalia somo time rok bonango bangkai exam rimani tini ekta exam barta hoite ekta upayo angkai mane sori ro kostong gari bai thangani nango gari bai se 1 घंटा hai nango song gari reserve khaijak angkai abo bai thamani 1 घंटा hai prai 1 घंटा hai nango angkai busa hasal na norok one should day engkai sung tabuk bo nogo thanani porikha pai phono chini ngotong ko practicum plus chini bai exam tongo amani baga sung taborote ko ekdin ma tongnai engkai ang sung thangani onek mu sungoi tongo nogo to hai pano thangma yangoi tongo chini taise sigang bo sung first time hemon bo ticket dok khaijak liya engkai chini 11 tariko se ticket khaijak train engkai sunggo train bai se phai engkai ba train bai sini safety engkai ba aba haita engkai sung 11 tariko engkai nogo thanani bagai ruana khailenai engkai mo khairok engkai video rok aso kholo khaigalak tini video rok aso nongai ano norok support khai tongdi ei tabung hai keno kaham mane tabung hai keno tebo bos kang din do tebo support khai din norok ne hamjak mung phonok di truk ano bos kang wa mane bukan norok jora redi sujug redi abo joto norok ni thani dol rok to tini video to kolok ya asungno kono blog video nya bare maso dol rok ngai tini video orono